Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabicol, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong marin ang pagkahapon mga ka-aksyon. Aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 26 na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa indong regular na nakakairiba, dengiba, Remy, Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, an sa indong Mr. Siram. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Maraming pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birak, Catanduanes. Live na live man kita siyempre sa Facebook, sa paagikan na Action Ko Center Facebook page, Ako Bicol Facebook page, sa Facebook page ni Congressman Zaldico, and sa Facebook page kan Action Ko Online TV. Yes mga ka-aksyon, Webes ngunyan, medyo malipot-lipot partner ang panahon. Anong malipot-lipot? Mainit din sa laog. Malipot sa luwas. Sometimes nag-uuraan partner, nagatagiti. Sa luwas, medyo malipot-lipot din sa laog, medyo mainit. Kasi bago kaya partner, maliputo na. Kaya binawasan may partner sa lipot. Naglaog ka, aram ko mainit ang sa imong hawak. Ayan, panagdagan ta. Partner! Oy, siyempre, pwede nang mag-comment, pwedeng mag-react, pwedeng magpaabot kan sa indong mga opinion na reaksyon, pwedeng magpaabot kan sa indang mga inagrangay, magpa-shoutout dyan sa Facebook page, so mga live na nag-iilingon yan. Siyempre ngunyan, may manggagana nin 1,000 pesos. Ulit na ngunyan, Aldaunin! Webes! Oy, antabay ka mo ha, sa aga may manggagana na naman. Then 5,000 pesos. Pwede man mag-text, so mga nagdadangog sa Radyo Uragon, mag-text lang kay partner Remy, and mag-text man sa kuya. Ayan. May mataksay mo partner Atchan. Oy, so mga nagpapabati mo niyan, sige Atchan, babati yung mitabi ka mo. And syempre, so mga nagsiselebrar kan sa inyong kumpleanyo, happy birthday! Happy birthday! Belated happy birthday kay Miss Russell. Ayan, basog kami kasuwapon partner. Busog na busog Nabalitaan ang ko. team. Nabalitaan ko nga. Sayang Pero Baraka. kung gurado na ka mo kabasog ka sudma, ngunya na aga, gurutom na ka mo. Siyempre, natunaw na partner. Natunaw na. Pero, partner,
Urulay kita partner, taduman sa may parte kan Pudoran partner sa pantalan. Gulpi ang na-stranded. Ay, gulpian na stranded. Iyan so mga biyahero nag-uwing kuta na sa probinsya kan Masbate. Masbate. Kaya lang, kan nagpaluwas sa Masbate kay executive order o resolution. So, Na pinagbabaw, kadakon ito partner na mga pwede ka mo maglaog, provided na dapat Vaccinated. fully vaccinated Fully ka mo. vaccinated. And pinagtutugutan man partner sa mga kakaluwas lang sa ospital, Oo. sa may mga medical condition, pero dapat negative sa sa yes. antigen or Ang nakalag duman RT-PCR. na karatula sa Masbate, no vaccine. No entry. Ayun. Ayan, pero partner, May nagprobar duman magpalusot, partner. Ako nga fully vaccinated. Ano nga yung binakuna sa mo? So, anti-polio nga niya. Di ka pwede. Di ka iba pwede. man pala na vaccination ito Nabakunahan na partner. nga ako sa anti-polio. Oo. Dahil duman partner sa pinaluwas na kasuguan kan lokal na gobyerno kan Masbate, gulpi partner ang na-stranded. Bako man lang da sa Pudoran, partner, pati da sa Bulan, Sorsogon. Sa pantalan nga ni partner, napasisiring sa Masbate. Pilar. Yan, sa Pilar, sa Bulan, sa Pudoran. Piodoran. Pero partner, kasubago sa mga na-stranded partner, dikit-dikit na tinutugutan makauli. Pero gusto takuta na partner na baka makaulay taan na pamayokan Yan, MDRMO partner, duman sa so Piodoran. gubo-gubo duman sa Pudoran. Partner, kulping man ang nagtataunin mga libreng pagkakan. Oo. Nanganing sumang kababayan niya itong na-stranded, mora na ning kwarta, solamente pamasahe na sa naman. Siyempre, taday man yung dali na lauman partner na magkakaigwas sinda ning rimalaso, papasiring pabalik sa indang lugar na sa indang ginikanan. Tama, oo. Kaya kan nakalipas na aldaw, partner, kasudma, grabe naman sa mga nagmumuda. Kaya kung ano-ano. Manlain-lain partner sa mga dagit kan sa tuyang mga kababayan pauuli sa probinsya kan Masbate. Yan, oo. Pero kasuguan na yan partner, siguro ang kamautan man kan lokal na gobyerno Dahil kan nagpapasiguro Masbate. man, naiintindihan tama ng mga opisyal sa Masbate. Naintindihan taman sa mga opisyal sa Masbate na kung sa iling ninda, yan ang magiging paagi tangarig day makalaog duman ang Delta variant or ano man ang variant kang COVID-19, subit. Bata partner, duman sa mga Kaya lang, nagka-stranded partner, 10 duman ang subuot, nagpositibo. Data pa kumpirmado, pero base sa pinaluwas partner, kang DOH, posibleng itong 10 positibo partner sa COVID-19. Kaya lang, siyempre, yan nakautusan na yan or kasuguan na no vaccine, no entry, suway iyan partner duman sa mandato kan IETF at saka kang national government na bako man dapat arog kayan. Correct. And syempre, baga partner, sabi baga kan sa tuyang presidente, dahil dapat pagpiriton ang mga Pilipino na magpabakuna. Pero partner, iyan, depende man iyan sa discretion kan mga LGU. Ayun. Aha. Sige partner, taatsan na, quota na lang graray partner Aday, ang lado nagsimbag kang pa? MDRMO. Dahil nagsisimbag si Sir Noel. Pero atsan, baka makuata ang linya, baka busy pa partner. Pero, dire-diretso kita partner sa tuyang Sige. oblato niya na makatabang asin makapaugma. Kay bantang niyan partner, an sa tuyang tablet winner. Hindi ka nakaagay niya tong episode. Siya partner si Josie Josie Buatis. Maray na pagka hapon, Josie. Maray na hapon, ma'am po. Taga saan ka, Josie? Taga San Roque, Malilipot, Albay Ay, po. saan ka nag-eskwela? Sa mga klase po ako ngunyan, incoming freshman po sa San Jose Community College. Ay! Ahay, taga San Jose Community Pirang College taon ka na, partner. Josie? 19 na po. May bata na? Wala Wara. pa. Ayun. So kabali ka duman sa mga grupo kan mga taga San Jose Community College na Demo. naggarana ng tablet. Day Hindi, pa, ma'am po, day pa, di pa mo siya incoming nag-eskwela. freshman pa. Incoming partner. Pero gustong sabihin talagang mga ma-eskwela sa San Jose, medyo kuya na. Oo. Pero si Say sunagtag sa imo. Hali po akong San Jose National High School po. So, kaklase ko po. Ay, ito. Nanggana na siya. Demon po, ano po. Na, so, tugang niya po, nanggana digdi po. Okay. So, naaraman mo ining pag-entra digdi pagbali dahil man sa inda. Okay. So, pero ka mo magturugang Josie. 5 po. Anong trabaho ni Mama? Ano po, nagtatanong-tanong po si mama. Si Papa? Ngunyan po, warang trabaho si Papa, naoperan po sa kidney. So, operado si May Papa. kumusta ang pagbuhay-buhay? Hali sa pagtanom-tanom. Opo. Ano ang mga pigtatanom-tanom ni Mama mo? Mga ano po, yung root crops po. Kamote, balingoy. Kalampunay. Kamote o kamonting Partner. kahoy. Uraro. Kalampunay na naman. Ika talaga. Paano niya? Ayo, Root pero... crop, karagumo. Ay, baka pala karagumo yan. So kuyan. Uraro. Yan, uraro. Oo. Ano pa, may patatas man na sa daga, may patatas man nagakamang. Ano yan? Patatas, gani. Dahil mo na naman. Potato. Paborito mo, French fries.
Aday masyado. Ano masyado. Kamuti ang paborito. Pero si Buboy mo, paborito yan. Yan. Pero shake. Ayan. Hindi talaga ang mga flavoring ni Buboy mo. Adi. Ngunyan, tanaraman mong nanggana ka ng tablet. Ano si pagmati mo, Josie? Ay, natural maugma. Alangan man Si na maggibi. Josie? Alangan man Si maggibi Josie. siya, no? Ano na umatean mo, Josie? Iyo po, maugmahon po ako ngunyan. Saro po ako sa nanggana. Tapos yaw na po ako digdi. Naapuda Ayan. na po. Kumusta Ano- man sa pangiling mo na kampang mo na si Alam ko na, partner? bago yan, partner, kan mag-abot ka digdi sa may parte kan embarkadero sa mag-action ko. Embarkadero. Embarkadero. Di Oo. primero mong nailing dyan, mga gwardya. Ano, nailing mo, mga gwapo ang tao digdi sa embarkadero. Siyempre po. Nagpagpuon sa mga gwardya. Opo. Lalo na sugar digdi sa mismong opisina. Maiyo kan yan, action ko. partner. Takong daydaan makaluwas. Oo, kan nailing mo si Ted. Si Teddy, yan, sa mo yung cameraman, kumusta man? Oh, ayos man. Iyo po. Taga Manila yan. Taga Manila. Manila Anong ba? impression mo pag ang lalaki Manilenyo? Ano pag ano mo? Ano sa iling mo? Makamandag. Anong characteristic pag sinabi mong ang lalaki taga Manila? Playboy. Ano? Stick to one. Siguro po. Siguro, partner. Siguro. So, dahil siya sigurado na An marin na impresyon kan, baby. Sabi kay itong nabasa ko duman, pag ang babae or lalaki halis sa Manila, grabe ang polusyon. oh, yan. Sige, ali kita duman sa kay Teddy. Uni pa sa ampangan mo si Ryan. Taga ano yan? Taga Saudi Arabia. Mukhang Arabo. Ano yan, Ray? Kaway. Magkapandog sinda, di ba? Dahil ka pa man na bata ba ko? Oh, yan. Pili Baka, na, pili. malay mo, digdi ka makakuha ng forever. Nagtutubod ka sa forever. Dae, ano? Pag taga Manila, Lifetime. ang taga Manila pala, stick 1 to 10. Ano? Gari, silensyo siya, partner. Iyo. Bako man ngayon tuyo ko, digdi tablet ngayon tuyo ko. Pero maugma ka talaga. Nayaong kay digdingon yan sa Ay, syempre, ampangan ni. lalo na Opo, kung mayabot mo opo. na. Ayan, buksan mo na. Congratulations. Buksan ang sa imong brand new tablet. Tama-tama, first year college. Anong kursong kukuanon mo? Ano po? BS Ed po. Major in? Pilipino. Math po. May salamat na iba. Na iba, Mathematics. partner. Gusto mo sabihin, From mahilig ka sa Filipino number? to math. Mahilig ka sa numero? Kaputan mo. Mahilig ka sa numero, nene? Sabi. What is the Automatic. exponent of No! 10 to the Ang primero nga po, tapag mahilig sa number. Ano ang nagtama mo niyan? 7.22. Aram mo ito, sabi niya. Di man po. Ikaw talaga, partner. Major in math. Major in math. Pirmi na sa ng major in Filipino, ngunyan medyo may Kaya, naiba. correct na iba. Di matibay ini sa math. Oy, puti. Okay, sa imong puti. Ano ang tigre-representar kan puti? Ano po? Kalinigan po. Kalinigan. Ayan. Sige, ano masasabi mo kay Congressman Saldi? Kaput mo na ang bagong tablet. Ayan. Dakulang Yaw ko salamat. digdi si Congressman Saldi. Urado man salamat. Yaw digdi. Sige. Dakulang salamat po kay Congressman Saldi ko. Saro man po ako kay Congressman Saldi ko, kay Congressman Pido Garbin at sin sa ako Bicol Party List po. Tasaro man po ako sa nanggana ng tablet. Magagamit ko po ini sa mga online classes po ngunya na kolehiyo. Sana po dakol po kamong matabang na talaga pong nangangaipo. God bless po and more power sa indong programa. Ay, turuan mo daw. Turuan mo sa ibang mga Alam ko na, estudyante. iyan pag sinabi mo yan, iba man yan duman sa pinadara mong mensahe o parehas. Tinuo mo ade. Di mo po, alawig po ito. Alawig. Alawig ito. Alawig. So, sinimplify mo na sana. Opo. Ano ang mechanics para mangga naman? Tawan mo daw ki ideya so iba pang mga estudyante na gusto man maswerte man gumana. sindang manggana. Digdigiraray. Sa mga nagmamaot man po na manggana, i-like man po ang official page kang Action Call Center. Mag-react po, mag-comment, asin mag-share po kang kada live episode kang Action Call Center every Monday to Friday at 1 p.m. Sa comment po, ikaag po kung nata karapat dapat po kamong manggana, asinan sa indong pangaran, edad, eskwelahan, address, asin ang contact number. Asin man po, ibugtak man po ang tulong hashtag. Hashtag ako, Action Call Center, hashtag ako Bicol Party List, and hashtag Tabang Ora mismo. Di man po paglingawan na magtag ni tulong FB Friends. Maraming salamat po. Ayan. Ayun. Diba? Diba, partner? Matibay talaga. Kompleto detalles. Ayan. Yan. O yan, so message niya sa TV. Sige. Alright, Ayan, partner. congratulations, partner! May napawag makita ko niyan dahil na-receive niyan sa iyang ginanahan na brand new tablet.
Siringman, igwanan naman kita kunyan partner ning panibagong winner ning bagong tablet regalo ni Congressman Saldico. Siya si Jeric Notorio! Ayan! Ayan si Jarek. Iba ang dating mo talaga, partner. Saro pa, saro pa. Jeric Notorio! Nabuhay sa mga natutulog na katawang lupa. Maray na pagkagawian sa iyang mensahe, partner. Diyos maray na aldaw po. Ako po si Jarek Esponilla, 22 anyos, Una pa nung yari. Barangay, Lubgan. Ala, ano tayo Esponilla dyan? Digdi Notorio. Ano yun eh? Tama. Jeric Notorio. So binasa ko, nata Esponilla. So binabasa mo. Partner. Sa Facebook. Ika nakikialam Jeric ka Notorio naman. siya. Oh, yan. Pero duman sa message niya, Esponilla siya. Ayan. Ikaw Ayan. talaga, partner. Ay, dagdagan mo ng S. Sa imong Jeric Notorio. Pero good Notorious. observation ayan, partner. Good observation ayan kasi may mga estudyante na ang ginagamit sa FB, iba man na pangaran. Pero ang real name ninda, nakabugtak sa sendang mensahe. Arog sa imo, ang pangalan mo talaga? Maharot? Ayun. Di ka na pakiaram ka Sige. nga na iyo ka mo. Sa bagay, si Chabas yun nga ni. Ang profile ni Chabas yun, ibaman. Eka nga ni, Joshua ka, ang pangaran mo, Josue. Yan. Biblical. Magbasa kang Biblia. Correct, kaya- Pag Tagalog, anong nakabugtak? Na Biblia. Ay. Pag English, Joshua. Parehas kita biblical ang ngaran ta. Ayun. Sige. Sige, partner. Otro, diretso ako. Sige, diretso. Ka talaga, panira ka ng moments. Diretso, duman ako sa napunduhan ko, kanabwa. Ako po naghahagad kan tabang para po matawan kan tablet para sa kanakong pagpadagos na pagklase. Ako po nagpundo din pagklase, tauda maray na gadget na ginagamit. Madalas nag-uuram po ako sa mga barkada ko sa cellphone para maka-attend sa kanamong online class. Kanamong. Kanamong. Agkuman po ako sa diring cellphone, kudi po buko po sapat ang kanyang storage para sa mga application na ginagamit sa pagklase. Sana po matabangan nyo ako, gusto ko pong maipagpadagos ang kanakong naudlot na pagklase. Sana po mapansin nyo po kanakong mensahe ta kung sakali pong palaron na ako mapili na matawan kan tablet, magagamit ko poan para sa mga igin na kanakong pinagmementoran. Ako po usad sa volunteer para sa Brigada Pagbasa. Sana po matabangan nyo ako. Maraming salamat po sa nadakol pa po kamong mga estudyante na matabangan para sa kandang mga pangarap. Liwat po, ako po si Jeric Notorio, nagahali sa Barangay Lubgan, Bula, Camarines Sur. Oy! Congratulations, Ay, Jeric. partner, proud ako sa iya. Ining pigahagad niyang tablet, partner. Volunteer pa lang siya sa Volunteer Brigada siya. Pagbasa. Gagamiton Gulpi siyang niya. mga estudyante o eskwela na pigmiminturan. Yan. Kaya magagamit niya ini partner para sa mga estudyanteng sa iyang pigmimenturan. Tama. Inotro ko lang. Kaya very good tabi sa imo, Jeric Notorio. Ayan, marayan sa imong obheto. Kaya thankful man kami na ikaw ang talagang napili na manggana. O, yan. Mga tugang, sa samuyang pagbabalik, babasa kita nin mga comment. Si Lear partner, dahil mo na iling sa piglag ni Lear. Yung mga sapatos. Babasa kita Ayan kin Ayan partner means remedies in Spanish. It is taken from the title of the Virgin Mary, Nuestra Señora de los Remedios. Kaya lang ko yan dinagdagan na. Kaito yan ang meaning kaito base sa diksyonaryo. Ano na naman yan, pakarayon Ngunyan, mo. Maalipot ang buhay mo, partner. Ang kwan mo niyan, remedios, dinagdagan na kilola. Papakupsit na yan. Para sa mga naliptan, mga pigpupunsada. Atsan partner, makulog ang tulak mo. Ang Sa sabuyan. ibig sabihin ka to partner, Our Lady of Remedy. Pero mas matindi dyan ang Joshua, basahon mo, Chan. Atsan, Mga atsan. tugang, sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan mga comment nindo, mga pasuro shoutout nindo, asin may mga rapol man kitang sangribo, pupurbaran tama na makaulay pa sa taga-Piyuduran, na MD! Ayan! MDRRMO! Sa pagbabalik yan, kang tabang, Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa!
pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka.
pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kanina po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig, asin, bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Puun kaidto sa Gungunian padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, as in pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga.
personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Mga ka-action, oy! Yaon pa ka mo dyan ha, maray na pagkahapon, Oo. malipot-lipot sa luwas. Bati mo na kita partner kan mga paraan tabay ta, Nixon Tanael. Nakatutok ko niya na At saka- pagkahapon, Jericho Banga, si Joy Marie, Rose Marilyn, Kurataboy, Karatibo, Pass. Uni pa. Ah. May nag-text. Good afternoon po. Pahagad man po kitabang para sa sakong pag-eskwela college. Kulang po kami sa pinansyal. Saro na po akong ina, pero sinisikap ko po makatapos para sa mga aki para makakuha ako maray na trabaho. Naghihibi na sana po ako. Sabi ko sana may tumabang sako para matapos ko ang sakuyang pagklase. Saka may tigpapagatas pa ako, baby ko, kaya kapus na kapus po kami. Ayan. Paano gibong kayo ni Pasiring ka partner? digitabi sa opisina kan ako Bicol partner. Adi, Ta igwa sabihan kita ko. joining educational assistance. Sabihan ko na ini. Igigiyahan ta sa partner kung Oh. paano makabali. Kung nagdadangog katabi, magdigdig ka sa opisina kan ako Bicol or digdig Or sa Action, digdig, Action aha. Co Center, isa na siyang ina pero nag-aaral siya. Ang problema niya habang nag-aaral siya may pigpapagatas siya. Ayo, depende Imagine mo talaga ang partner, buhay. habang nag-aaral ka May nagasup-sup kan sa imong gatas. Ay, araw ka yan. Adi. Pero ano yan, at least kumautan niya makapagtapos partner despite nagawa na siyang aki. Saludo kita dyan. Sabi ni Yan. G. Bayaban, Birano, done, share, at care. Sige. Vanessa Silencio Diaz, nakatutok man. Antoinette May Manhares Kikay. And syempre, kung nagdadangog si Councilor Andrew Ranera, Municipal Councilor Andrew Ranera kang Libon, so sa imo tabing ipinagdulok digdi sa Action Co Center, na i-forward ko na po kay partner. Na-forward. Na-forward ko na. Nabibinat Nagkakabirido naman yung na- partner Pantulo ko nang nadadangog. Na-forward ko na sa imo, Iyo. partner. So, number man ni Councilor Yao na kay Ate Marks. Okay. Ah. Sige partner, ta-action ng tayan. Si Sir Randy Birano nakatutok man. Analisa Galaura, hello po. Si Joy Marie, Yaon man, Rosalina Cervantes, good afternoon. Mr. Seram and Miss Ma Salvador ng Action ko at tatang ora mismo. Maray na pagkahapon din po tabi sa Saindo. Jerlan Banga, nakatutok. O, partner, Ayan. Roger Barakel, nakatutok man. Partner, pigatay takutan nakuwaon man ang linya kan pamayo kan MDRMO kan Pudoran. Pero sige lang partner ang ring. Dahil tigsusimbag, baka busy partner, dahil tarang kung anong pagigibo. Pero bago pa man kita nagpuon partner, nakipag-komunikar na kita sa iya, Oo. katalaan kita partner ni interview para sa iya, pero dahil tarang partner kung ano ang pangyayari. Ay, medyo arong kading oras kaya makapirot, partner. Makapirot. So gusto niya muna magpahingalo, magkaturog. Ikaw man daw partner, dahil taram. Siesta time, pag-araw kayo ni Oo. partner. Si Mary Joy Hunda, nakatutok man. Pero partner, sabi ko nga ni Kasubago partner, mga na-stranded duman sa pantalan kan Pudoran partner, padikit-dikit na nakakakauli. As of this time partner, may tulo na sana. Kang primero man sana partner, medyo nagkabulagaan, medyo talagang grabe so na-stranded. Dahil nga ninda partner, piglalauman, naarog kayan sa magiging Pero mo niya, requirements. naka-adjust na partner, ayos na. Pero before kan partner, labi ang mga O, dagit. may nanaunganing tinapay duman, oh. Oo. Aram mo partner at mga Bicolano, bistado kita sa arog kan partner Na matinabang. sa mga kababayan ta partner na Ako nga ni, talaga nagugutom. ang aram ko nga ni partner, si Congressman Saldi Cucuta na pinagpaaram kung ano ang sitwasyon dumanta, kung talagang medyo grabe pa kuta na, garo talagang Iyo partner, kung kasi duman, an ako Bicol matudo. partner, permi man na nyaon permi sa pagtabang sa mga na-stranded before, sa mga after kan bagyo, ano pa man na kalamidad or remalaso, permi an ako Bicol partner yaon sa pag-asikaso, sa pag-ayuda, sa pagtabang. Kaya iyo partner, tama ito na nagkaigwaning abiso si Congressman Saldi na riparuhon sa mga kababayan niya to na presente nagkaigwaning problema pag uli sa indang lugar na ginikanan. Ta mga Bicolano man yan ng mga taga Masbate. Ayan. Oo. Pero at least partner, maray na barata kasi nakauli na sa mga kababayan niya to Yan. duman sa Masbate and pipira na sa na partner sa mga natatada dyan. Baad mo niyan partner, may nagdugang pa. Ikutanan ka mautan ta na makiki-update kita sa MDRMO. Nagkaigwa lang partner talaga kay medyo haloy-haloy na paliwanagan.
Tapos siguro, pinaintindi man sa mga lokal na official kan Masbate, kan IETF, kung anong maray, taday man pwedeng arog kaya ng sitwasyon. Oo, gusto ta ko ta maaraman partner kung ano so naging proseso kung pinagtugutan na maguruli itong mga kababayan. Ta ano ba so mga tig-secure nindang mga requirements despite kay ito partner na dai pasinda bakunado. Oh, yan. Kasi usually partner so mga na-stranded talaga diyan, iyo yan so nagka-problema dai pa bakunado. Oo, dahil pabakunado. Iyo man nga ni ang problema ngunyan, sige bagaan Iyo. pipirita. Na bakunahan na bakun dapat ngaya. Arong nga ni kayan, kung no vaccine, no entry. Actually Ang partner, problema nga ni partner, dahil pa man kibakuna, kulang pa. correct. Kaya nga ni dapat day mo na yan tiga-implement. Arog sa imo palang partner. Ang una ko sa imo, bakunado ka na. Actually partner, Kaya palang kansaro, sabi mo, naura ang kapanlasa. Ikaw daw, Oo. partner. Actually, dapat pa, biyahe kita ngunyan, pasisiring ning Masbate, Day kaya ka lang ngunyan na mawawaltak ako, partner, huli taday ako bakunado. Ah. Tapos sa mga O kaibahan ano, ka man. ika, partner, sa imong kaso, ano ang dahilan na taday ka pabakunado na samantarang you are more than willing or very much willing na magpabakuna? Yes, partner. Thank Anong you for rason? that, partner, na sinabi mo na I am very much willing to be vaccinated. Anong rason na taday ka nabakunahan? Partner, si pagpasiring ko duman talaga sa lugar na Babakunahan. babakunahan, labi talaga so nakapila. Oh, naubusan na. Naubusan. Kaya, yan ang pigsasabi ko. Mga Kada ko tugang, unwilling, pero baku equal duman sa number Kaya- of people na gusto magpabakuna. kaya dahil pa talaga pwedeng ipautob yan na no vaccine, no entry. Kasi nga ni, gusto ko man magpabakuna. Gusto man Correct. magpabakuna kan mga kababayan. Ang problema nga lang, Kulang. bakuna. Actually, kung nga ni partner nagahapot sa kuya, paano nga sa nga igwa, nin ba libreng bakuna, sa nga nagapabakuna, ang simbag ko, abang-abang. Kasi may mga malls man partner Arong na sa imo, nag-offer man ng partner. libreng bakuna. 12 taong ka nang nagpaparaalat kan bakuna. Sabi maduwang, mga ibang bakuna, hindi ka talaga partner. Di dali-dali Dahil mo ba ako. ako, nagpun baga sa pandemya, mga 2 taon na ba ko? Pero di ba kayo nagsisang taon nagkaigwa ng bakuna sa Pilipinas? O di ba nga Talaga. sarong taon? Kuya pa sana. Dahil pa sarong taon. Pero partner, pag abot sa pagpapabakuna, gustuhon ko na partner. Magpabakuna. Maski ano pa yun na nasa isip mo, mula sa isip ko na bakuna, yun pa Ang talaga. naisip kong bakuna, yan nga ning mga Pfizer, Sinovac, mga AstraZeneca, Moderna. Ang gusto Dahil man ko, akong ibang naisip, ang gusto partner. ko partner, unbranded ito. Deng brand. Dahil brand na bakuna. Solamente, ano ito, saya sana. Ikaw daw partner. Dahil na partner nagsisimbag. Dahil na. Ang pamayaw kan MDRMO. Pero at least partners, mga kababayan ta na pauuli ng Masbate. Baka nag-attender na si MDR Rosaro Gano. Ano Gano? Ano mo yan? Iyo, kaputan partner. O, dulo ta dulo. O. Dulo, kaputan mo. Oop! Partner! Sige. Ala, ngunyan mapili na kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner! Sige! May manggagana ko ng partner ng 1,000 pesos. Hulit ang ngunyan all down in Webes. Partner, May hiwagan. gulpi ang nakabang. Garapon. Naglalaom na manggana nin 1,000 pesos. Dakulang bagay ini partner para sa mga kababayan niya itong sobrang pagtios. Sige. Sige! May hiwagang garapon. Maray na sa nga ni partner, may programang arog ka ni na ang kamautan talaga, makatabang sa mga tios na Pilipino, mga tios na Bicolano. Dahil iba partner yan, nasa likod ka sa itong programa, syempre. Si Congressman Saldico. Ayan, Ang ipagpasalamat kamautan ni ayan. Congressman Saldico, maabot kan tabang sa abot kan sa iyang kakayahan, sa abot kan Correct. kakayahan kan ako Bicol, ang mga kapwa niya Bicolano na nangangaipo. Correct, partner. And Ano pa man na syempre, aspeto yan? Dakulang Iba-iba. pasasalamat palang partner, nag-text sa kuya sa taga-Bangkirwan, nagpapasalamat dahil sa patubig na hatod ni Congressman Saldico. Ay, si Congressman Saldico, maabot ang panahong partner. Ano nga, nagwawatir-watir ng iyan. Dara sa karayang buot ni Congressman Correct. Saldico. Ano nga, tigluluwa sana, mapagsit na. Pa! Dara sa karayang buot ni Karahayang Congressman buot ni Congressman Saldico. Para mo, bilib man nga ni ako, one time naka-istorya ko kan si Kong Saldi. Nako, kung gulpi man bagang ibang mga proyekto Proyekto. na pwedeng pag ay day ngaya ako ngaya para sa sakuya ngunyan dahil sa paglilibot ko, dahil sa konsultasyon ko sa mga harayong lugar na naabot ko. Ini ang gusto ko ngayong i-prioridad. Taan nga ibang proyekto, gulpi ngayon nagigibotaan. Correct. May mga- Alagad ini nga medyo nabayaan ini at sa kanalingawan ini natawan ng prioridad. Buda, tama ito partner kasi pag sinabi mong tubig, life. Buhay iyan Yeah. partner. Water is life. Kaya kitang mawaran ng pagkakan basta dahil pwede kitang ma-dehydrate dahil wala ning tubig. Kaya salamat kay Congressman Saldico dahil an sa imong kaisipan asin obheto na makatabang nagpuon partner sa tubig. Maabot ang panahon si Kong Saldi Garo na superhero. Anapod sa iya, Captain Water.
may Captain Marvel baga. Oh, Captain Water! Psst! Giboy daw kikuan, so na may costume si Kong Sandy. Captain Water! Nagbuburulos, partner. May dala siyang bumba. Nagbuburulos, partner. Nagbuburulos, Tapos Santo. masabatan mo si Bulta na kuryente. Dahil, ibig sabihin kayan, partner. Pag, alam mo na, basahon mo, may Joshua baga doon, no? Ako binasa ko so... sige daw. Binasa ko so... Okay, nabasa ko Remedios. so bago sa pangaran ko kay Joshua man. Comes from the Hebrew name, Yehoshua. Meaning God is deliverance. In the Old Testament of the Bible, Joshua was the name of the Israelite leader who succeeded Moses and led Hebrews to the promised land. Yan ang sabi ko, partner. Magsunod ka mo sa kuya, tadadarahon ko ka mo sa promised land. Follow me and I will make you fishers of men. Yan si Joshua. Gabos na nagsusunod sa kuya, partner, nakakaabot sa... Promised land. Promised land. Anong promised land yan, partner? Pero nagsunod mo na ako sa imo, partner. Pero baka man promised land ang inabutan ta. Anong inabutan mo? Anong inabutan mo? Sa gilid ka dagat. Taga-promised land ka palang, partner. Yan. Okay. Baywagang garapon. Pero mainit ang payunin. Mainit ang payuta. Pinainit ni Promise Girl. Sige lang, Miss Russell. Ngiti-ngiti pag may time. Yan. Baywagang garapon! Yan ang patunay, Pasok. partner, na iba-iba talaga ang dahilan ng kaligayahan at kalungkutan ng tao sa mundo. Oo, masaya pa lang si Miss Russell kanina. Biglang nag-change yung aura, partner. Dahil sa truck. Dahil sa Promise Girl. Okay? Bunot na kita. Kana, partner. Idaan ta na lang sa tawa ang hindi pagsagot sa iyo ng MDRRMO. Yes, na siya. Nainot na siya sa talpakan. Partner, numero. 0955 0955 281 281 76 76 20. 20. Siya si Ali Rose Murata. Banyag. Taga Banyag, taraga, partner. Ali Rose Murata. Sige daw. Nagsimba. Ay. Pag di ka nagsimba, gramatika. Taro pa. Another. Taro pa. Ay, may chance pa ka mo, So mga nagdadalaw dyan na sinagpapot ng mga komento. May chance ba? Ay, wala talaga, partner. Para, sige pa, partner. Bunot. Wala, hindi sumasagot. Ayan. Yan. 0968 0968 540 540 67 67 38. 38. John Francis Mape. Francis. Ayan. Ops! Si Kulit Gian, nakatutok man. Bakong ang Mape, subject ini sa eskwelahan. Oo, mape. Anong gusto sabihin ka? Makasaysayan. Musika? Musika, aralin, panglipunan natin. Ano yung naman, partner? Hindi mo pwede. Alat ka na gayon? At edukasyon. Ayun lang, pangkabuhayan at edukasyon. Ano musika? Musika. At pangkabuhayan. Pag musika at pangkabuhayan, kung yun yung partner, arog na nakara Sara Hieronimo. Tupad. Ay, marin na pagkahapon. Music, arts, physical education, and health. Ayan. Ayan. English pala. Marin na pagkahapon. Bago man Mape, pag sinumban. Iyo, mapi yan. May 8 sa dulo. Marin na hapon. May kaulay pa lang kita. Hello? Marin na hapon. Hello? John Francis? Ako po si John Francis. Ikaw si John Francis? Ikaw si John Francis. Hello? Ilang taon ka na? 5. May girlfriend na? Alat, ilang taon ka na? 5. 5! Ay, inintrayan kan magulang. Yung magulang niya nang nagkuhan. Okay, si Francis muna. John Francis! May girlfriend ka na? May syota ka na? May jowa ka na, John Francis? Wala po. Wala po. Saan Tuli, ka na? Tuli ka na. Tuli ka na. Di pa po. Hindi pa. Sa madaling sabi, putsolo. Oh, tsala. John Francis, saan ka nag-aaral? Dito po sa Anoling. Anuling, kamaling! Anuling Kamaling! Okay. Alam mo ba, John Francis, na ginamit ng mama mo ang iyong Facebook para makasali? Opo. Opo, Alam may niya. permiso. May Ay, permiso. kausapin mo yung parents. ha? Okay. Bigay
telepono. Hello po. Ayan. Yeah. Ika nanay, ginamit mo na naman sa account kan sa imong aki, Okay, pampirang aki mo po si John Francis. Opo, sir. Pampirang aki. Opo. Ano po, isa lang siya. Ay, isa lang siya. Ay, So isa lang ang anak nyo. Oo. Nanay, nata ginamit mo ang account niya. Wala kang FB account? Meron po. Kaso, Buinas. bihira po kasi walang load. Walang load. So Venus talaga si John Opo. Francis. Oh, Nanay, anong anong trabaho? Po? Anong trabaho mo po? Parehas ang utak na partner. Wala po. Kasi nung nagka-pandemic po, nawalan po ako ng trabaho. Sa bus company po sa Cubao. Aha. Si Tapos Mister. po, nag-pandemic po. Si Mister, anong trabaho? Security guard po. Saan? Sa, sa Cubao. Hanggang ngayon? Opo. Ano ang dala niyang anong dala niyang firearms? Shotgun o 38? Hindi ko po alam. Security guard. Nababantayan mo pa man ang firearms ni Mister. Gusto mong sabihin, ikaw dati ka nagtatrabaho doon sa terminal sa Cubao. Na-shotgun ka. Siya pala yun. Yung nasa tapat ng Alimol? Sa ano po yun? Sa may 5-star. 5-star na bus. Na-inlove ka kay Mister duman sa Manila. Medyo po. Medyo. Natatlanay, ano ang igwar ang sarong security Shotgun. guard? Na-inlove ka. Shotgun, batuta. O ano? Parehas po. Kilig-kilig si Manay. Garoon, labon. Ano nanay, ang igwar ang sarong security guard? Napao ka. Magaling mambola. Ay, magaling mambulan security guard. Magaling Oy, mambola. mga barkada ko dyan nagwardya sa Embarcadero, sa luwas. Ha? Ano si Mister mo kay to? Pambanggi upan aga? Ganyan po, pambanggi siya. Bantayan mo Pero may ka mo nagbi-video call? Opo. Yan na naman, turuan mo naman mag-cyber kwan. Ikaw, partner. Video call, di si Chabas yun yan. Chawas yun. Ay, ate, ano pangaran mo, ane? Cherry po. Ano? Cherry Masatado. Cherry. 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 Pangaran ni John Francis. Cherry. Opo. Bisado mo sa imong kaulay. Opo. Si Si Sir. Remy po. Si Sir Joshua. Ayun. Sir Joshua po na si San. Matraining nga ni. Si Remy po. Yan. Sige, okay. Nagdadalan ka ngunyan? Po. Nagdadalan ka ngunyan? Ano po, didi po kaya sa sa cellphone mismo. Ayan, Nag-ano ako sa live. Okay. So, ano ang rason ko na tami kay napudan? Ano po kaya? So, sa ayuda po na 1,000. Ayaw! Ayuda pati ay! Ayuda. Regalo sa imo ni Congressman Saldi, 1,000 pesos. Congratulations kay John Francis Ay, Mape. Ano Ano sa imong ang mensahe? masasabi kay Congressman Saldico? Opo, thank you po. Aliputan man ang mensahe mo. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico? Ay, thank you po. Dako lang tabang na po yan. Di po sa mama ko na na-stroke po siya. Ay, na-stroke. Tapos ganyan po, bedridden. Opo, bedridden po siya. Kipuhan po kay Bulong, das diapers. Dagdag tabang na po yan sa muya. Dako lang okay. tabang na po. Sige Congratulations! po. Congratulations, John Francis Mape. And sa imo man po, ate, congratulations. Alaton mo po, may maapod sa imo, may makontak sa imo kung paano yan ma-receive na 1,000 pesos. Ano? Opo, thank you. Okay, Alright, congratulations. bye-bye. Bye-bye. Partner, dumang sa ibang mga naghahangad and nagmamaut man manggana ning cash, ano ang dapat gibuho? Ayan, sa mga kababayan dyan na nagmamawot man manggana at grabe ang pangangaipo, lalo lang mo niya na grabe ang kapagtiusan sa irarom kan pandemya. Dakulang tabang, ining parapol ni Congressman Saldico, kay puhan lang nindo ing like ang sa muyang official Facebook page, Action Cost Center. Tapos ipadara dyan ang mensahe kung natakin na kay puhan nindong manggana. Dahil paglingawan, ibugtakan sa inyong telephone number, asin magtag ning kapwa FB friends, siring man, i-share ang sa muyang live
episode. Ayun. Duma naman sa mga kababayan ta partner na may mga problema sa buhay, Ika na kayan, problema partner. legal, Sige. medikal, problema sa pamilya, problema sa love life, problema sa kapitbahay na chismosa o libakira, Nakulukaan. problema sa komunidad ninda, sa barangay, mga daipiga-aksyonan kan ahin sa di gobyerno an sa indang mga Nakulo na mga inagrangay. ugakon partner na sige Or- sa nang re-receive kang honorarium, bay nagsisirbi. Oo. Yan. Yan ang mga problemang yan, ipaabot po nindo sa Action Co Center. Pwede man sa Action Co Center Facebook page. May mga staff po dyan na masimbag sa saindo. Or kung di magdigdi ka mo, ninhuli ang kamautan po ni Congressman Saldico na ining mga kababayan tang may mga simpleng problema or may mga problema na dinadara na day pong madulukan. Baad lamang sa abot kang kakayahan kan ako Bicol Party List, kan Action Co Center, sa abot kang kakayahan ni Congressman Saldico, matuwangan ka mo, maalalayan ka mo, matabangan ka mo, na maresolbiran o magkaigwanin solusyonan sa idong mga problema. Ayan, kaya ang dapat nindong gibuhon sa mga palpak na nagsisirbi, ireklamo sa Action Co Center. Ayan. So, yan, partner! Oh, partner, inabot na kita kan oras. Oo, medyo Tanganin kitang, data sa na nakaulay sa taga-Piduran. Ang importante, may natawaning tablet, may natawaning ayuda na na-stroke nga ni palansoy na, correct, bedridden. partner. Talagang kaipuhan in kwarta. Sa madaling sabi, ano man aldaw, masyadong makabuluhan at talagang nagiging makasaysayan ining programang natabang ura mismo. Ayan, syempre man partner, ang importante sa mga kababayan niya itong na-stranded duman sa Piudoran pauling Masbate, nakauli na sa indang pamilya. Partner, asin dyan na nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaaldaw. Mag-iribaan liwat kita sa aga aldaw nin Biyernes, parehas na oras, asin parehas na programa. Kami ang sa indong nakairiba, dengiba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako po tabi ang sa indong lingkod, Mr. Siram, na medyo nabibilot-bilot ko niyan sa kabasugan. Salamat kan sa indong pagantabay, masiram na hapon. God bless Bicolandia, mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat!